буга чейин 5-6 жолу кол салуу дедиңиз, ошолорго булардын тиешеси барбы азыр? Эми булардын баарына тиешеси бар. Булардын баарына тиешеси бар. Биз эми атайын кызмат болгондон кийин бардык нерселерди ачык айта бербейбиз. Кайсыл жерде, кайсыл маалда, кандай кол салуулар уюштурулган, кимдер тарабынан, анын кайсынысы кайсыл этапта токтотулду, кээ бири баштапкы этапта токтотулуп атат, кээ бири даярдануу этабында токтотулуп атат, кээ бири мына баштоо этабында токтотулуп атат. Так, уже эки чоң кол салууну уюштургандар мына баштайбыз деген маалда токтотуп атабыз. Так? То есть пресекали тогда, когда они вот-вот хотели начать, вот-вот хотели как бы провести данную операцию свою. Некоторые покушения мы останавливаем в начале, при подготовке, некоторые при планировании, некоторые при осуществлении. Поэтому ну, так получается, мы сами себе как бы такую жизнь устроили, что каждый день для нас риск. Вы обещали следующий этап борьбы с ОПГ и коррупцией. В чем она будет заключаться, скажите? Вот они и происходят сейчас. Вот они и происходят сейчас. Сейчас эч кандай жеңилдиктер эч кимге берилбейт. Если кимдир бирөө мыйзамды бузса, если кимдир бирөө мамлекеттик мүлккө кол салса, кимдир бирөө элдин бюджеттин кол салса, баарын жазага тартабыз. Ким болуп кетсе дагы, ал президенттин жакыны болобу, менин жакыным болобу, же башка бир мамлекеттик чоң кызмат иштеген адамдар болобу, же министрлер болобу. Бүгүн мына көрөсүңөр, бүгүн бир чоң эле саясатчыны, кечээ эле чоң мамлекетте посол болгон адамдын менин атымды сатып, 250 000 доллар взятка алып койгон экен. Мен прям сегодня утром дал поручение его арестовать. На него заявление поступило, показания поступило, видео поступило, фотографии поступило, как он получал эти деньги. Поэтому я буду арестовывать. Почему я должен его? Он был в моей партии когда-то. Он со мной вместе в партии ходил. Так? Но я никого шадить не собираюсь. Кто бы то ни был. Если, не дай Бог, мои близкие, кто-нибудь из близких людей, сын, или братья, или кто-нибудь в нарушением закона ко мне попадет, я их посажу. Это мой принцип. Это мой принцип. И это делаю я таким только образом доведу до конца. А кого-то оставить, а кого-то наказывать, и это дело до конца не дойдет. Более того, мы сейчас вводим новый дополнение изменений в Уголовный кодекс по борьбе с криминалитетом и коррупцией, там, где четко указано, там, где четко будет исполняться закон. Теперь, отныне, пока этот закон не приняли, после того, как этот закон примем, сейчас как раз проходит согласование. Так? После принятия этого закона, кто будет коррупционными делами попадаться в правоохранительные органы, те обязательно будет находиться в тюрьме. В обязательном порядке. Как сейчас, например, кто-то там, оплачивая свои штрафы, миллионы, миллиарды, выходит на свободу, не будут. Мы у них и миллиарды отберем, мы их в тюрьму посадим. Так? Это, как сейчас, например, они миллиарды оплачивают, потом штрафом освобождается, согласно нынешнего законодательства, теперь этого не будет.